Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ruhang cóoror Ruáingga báiyain, bóinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 27 tarík Januari 2025, onorar modde kissú hóbor tulilam. Beci lamba thaim ói giyé goi, házir ói no fari mazorot. Toi hóbor gán óilde Arkan Bey News hálotor uore ana foijjé de eriya. Kiyólla báiyain de fotó gín loi duñrar social media mazé keén óiye de no de, yián de asé honikka zanai no der. Yiánolla buli Mog bagir hóbor toi ana foijjé de. Toi fotó gín onora foila sátor mazé só, hóboror age. Beci cúndor cúndor gorí añzai añzaiyóre action loi loiyóre de asé, tíyai tíyaiyóre maijjé. Beci dami kemera loiyóre. Te gura fuain kulot loi Mog bagiye, bura maincóre dóri dóri bukot loiyóre noóttu lama, hoto dóilla de asé action ókkol loi loi fotó ókkol maijjé. Toi arekkán cúkuriya de ki foila sátot, añárar koum de asé refugee boni bout lamba thaim, lamba thaim dóra raikkíl. Toi ítarare de asé aziya nizor farar mazé Januarir 1 tarík óite kessú kessú maincóre de asé nizor farar mazé aibólla ejazot diyé. Yián de asé kúcir hotá, kintu báfaida hotá yó. Toi hóboror mazé ebar lekédde, Mog bagi hóbor lekédde yián hoi onorar age. Ó, yar age de asé endilla zin drama ókkol accíl, Mog bagir Ruáinggare loi fotó maittó, zoilla bodoilla goittó. Ín de asé ítara channel or mazé tultó main. Main channel mani Tueme Naingor channel or mazé, yátoba Kainsuka channel or mazé tultó. Toi duniyai hoódde ki tuáñra Arkanor mazé Ruáingga koumore engori zulum gorór, zin añáráre drama dahór, ín de asé no daháiyo. Toi en hoiyóre de asé ítarare attack ókkol goijjíl. Endilla ítarar uore, Mog bagir uore, war crime ot de asé case ókkol beca beci zagattú lagaiyó. Toi yíanolla buli aziya ítara planning goríyore Mog bagi zin media asé, ítarar átot tulá baddúa. Toi ebar hóboror mazé Arkan Bey News e Mog bagi lekédde eriya. Mondo cóorottú de asé laráilla buli oinno mikká sáhara loilde, motolob refugee bonnilde eriya. Toi ítarare de asé aziya Mog bagiye Arkan Teddo lekér nizor farat, nizor cóoror mazé aibólla ejazot diyé. Toi hóbor óilde 27 tarík Januari 2025. Toi aró lekédde hóde Rakáin Thémoddo lekér, Mog bagi loi, Mog bagi loiyóre, military council loiyóre, dutorfíye mukabela óiye de yíanolla buli Mondo cóorottú decítta ókkol de asé, oinno mikká giíl goi de, refugee boni tákkil, sáhara loil. Toi ítarare de asé gólibolla ejazot diya giyé, hóde endilla giyói de bosóror August macót de asé óite cúru gorí Mondo cóorot de asé decítta ókkol laráilla buli, laráir mukabalalla buli. Endilla hóde ebar elzam hoçáiye saiyó, kiyal goijjó hóbor. Hátiyar dóijje de musolman ókkolor dhair. Hátiyar dóijje de musolman ókkolor dhai ókkololla buli. Hóde bekanuni maincóre mara dóra goijjé, maijjé, dóijje, dhoilla bodhoilla zulum goijjé de yíanolla buli. Ítara nizoré nize héfazot goríbolla buli hóde oinno mikká zai sáhara loiyóre aiccíl de. Yá buzí faijjó né mor báiyain, tulí har uore diyé? Ruáingga musolman ókkolor ziín hátiyar dóijje de fathi asé, ítarar uore tulí diyé diya. Ítara zulumolla buli iín refugee boinné hoitó saádde. Mondo cóoror manúic. Uottú hoiyé de ki military loi ítara larái goijjé hoiyé, abar nisottú ai hoódde ki Ruáingga musolman ókkolor hátiyar dóijje de ítara zulumolla buli manúic iín de asé oinno mikká sáhara loil goi de, en hoódde yá. Hóde giyói de Januarir 1 tarík óite 26 tarík foijjonto Mondo cóoror Rekwa Tai, Rekwa Tum, Rekwa Leria, Rekwa Kannai, Omballa Fara. Toi éçe de asé beca beci manúic ókkol gólibolla Mog bagi ejazot diyé. Toi ítarar de asé gonti mutabek hodún góille de fara ínor mazé eriya hoiyé de onorar uottú ínor 900 dase intonzu sarang. 900 family, maiyafuain morotfuain total 2000or uore. Zaga inor mazé onoráre uottú fara hoiyé dé ekkúa. Zaga inor mazé 1 tarík óite 26 tarík foijjonto góille dé manúic inor list eriya. Toi endilla hoóde laráilla buli refugee boni tákkille, oinno mikká sára loi tákkille ítara nizor zagar mazé, nizor farar mazé aibólla ejazot faiyé dé yíanor mazé bicí kúci óiye. Yíanoré dase uggúa maiyafuaye dase Arkan Bay Newsor mazé hóbor zanai yían hoór. Rohingyar maiyafuar deri endilla óiliya. Toi endilla aró hoódde maiyafuain morotfuain nizor farar mazé gólibálla ejazot faiyé dé yíanor mazé ítara bicí kúci óiye. Toi endilla aró hoódde añára hoóde refugee boni tákki dé bicí lamba thaim óiye. Hoóde bicí ferecani ókkol dase uthái faiyí. Hoóde ehónor thaimor mazé zendilla óuk, nizor farar mazé, nizor zagar mazé wafes aái faijjí dé yíanor mazé bicí gom óiye, en hoiyóre dase Arkan Bay Newsor mazé hoiyé hoódde. Hoóde ebar hoódde baade January 23 tarík óite, giyé dé 23 tarík óite 26 tarík gella hailla foijjonto Mondo cóoror mazé góille dé oinno mikká refugee boni tákkille musolman ókkol eriya intonzu ngañra ngañsi 550 gór family eriya. Toi maiyafuain morotfuain beggúne hodún 2600. Toi Rohingya ókkole beca beci kúci óiye. Aró lamba gorí raikké. Ítara onora fori saiba, añí dase baiththá baiththá gorí hoi. Toi aró hoódde ki, Mondo cóoror mazé hoóde bagi fathi, Mog bagi lekédde, ARSA, hoódde musolman hátiyar dóijje dé fathi ókkol. Fottí din hoóde ítara lorasora gorár mazé asé. Yíanolla bóli hoóde decítta ókkole bicí ferecani gorér, bicí dhorar, bicí báfer, en hoiyóre leikké. Báfi so, hoikká hoikká tulí aner so. Bálai goijjé dé inor notijar mazé baár dháhattú dhál ísaippá Rohingya koumor hátiyar dóijje dé ítarare sairó dháhattú diyerér. Hóboror mein óilde. Onora buzái, onorare buzái zani no hoi no fari. Ziín Mog bagiye bálai gorí Rohingyare nizor farar mazé di feçár, aner, dhoilla bodhoilla fothó ókkol mare, duniyaire daháibolla Mog bagi eilla bálai gorédde yíanore. Yíanor mazé ítara tó bálai gorér, yíanor fúañti fúañti ítara fáida gorí féler. Ki loi? Ziín Rohingya koum nizor dase raitholla ódde, nizor hókolla, nizor maa boinaindor bodolalla hátiyar dóijje dé asé, ítarare dase sairó dháhattú dhál ísaippá estemal gorédde yíano hóboror mazé lekér. Endilla aró hoódde, pabilike hoór bóli hoi lekér. Mondo cóor hoóde Mog bagiye loi félai dé yían sóiyi, kobza goijjé dé yían sóiyi, kintu hoóde ar dháhattú ARSA musolmanor hátiyar dóijje dé fathi, ítara hoóde gúrafira gorár mazé asé. Yíanor mazé hoóde muúntu hoziyat asé, óiyoré aibó dé yíanoré dase bicí dhorar, fozat óibo dé yíanoré bicí dhorar, pabilike hoór bóli hoi lekér. Iín dase ki dedde, Mog bagi sairó dháhattú duniyailla bóli Rohingya koumor hátiyar dóijje dé inore dhál banaiyóre estemal gorédde. Buzí faronné? Mani hosúri har uore tulí dedde, ar ARSA r uore. Kiyólla? ARSA r duara Rohingya koumore ziín Arkanor mazé Mog bagiye bálai gorér, baade dase bálai dehár, iín dase har duara gorédde, ARSA r duara. Toi ítara aró dekédde ki ARSA r duara dase Rohingya koum hoóde íbare Mog bagi zeilla hók, endilla hók Rohingyare diya foribó dé yían dekér. Toi ítara kanun banaiyé dé ki, Rakhine Nengeng banaibó dé eçé, Rohingya hoóde íba Arkanor mazé tái no fare. Sirif Buddhist Mog zibá niki asé, ítara be tái faribó dé yían ítarar kanunor mazé leká asé. Hétolla duniyaiye ítarare dase kobul no goríbo, elzam ókkol lagar, yíanolla bóli ítara ki goré, hár thaime thaime ARSAr fiçor uore ítara gorí baade ARSAr fiçor uore tulí di. Iín óilde politik kélar diya. Te endilla aró lekédde, hóde Mondu cóoror decítta ókkol, farailla ókkol, wafes dase nizor farar mazé aibólla, yíanor dase ejazot faileyó, farar mazé aái failleyó, hóde musúlman hátiyar dóijje dé, ítarar hóde hórafi, ítara zulúm goré dé iínor, ar dase militeri kounsile dase uottú háwai hámla goríbou dé iínor becá bicí dhooror mazé de ferecanir mazé asé. Endilla hoiyóre iíno dase dháli saippá diyé juwa Mog bagilla. Te endilla dase onorare to hóbor bicí lamba gorí likké, baiththá baiththá goríyore hoiyí, bad baki onora fori saiba. Te ebar onora báfi só mor báiyain. Rohingya koumore aziya etodin baade nizor farar mazé zaibolla ejazot diyé dé yíanore házai házaiyore duniyare daháibolla ki cúndor cúndor gorí fothó ókkol banai banaiyore házai házai diyé. Te ebar onorare hoitó saidde, Rohingya koumore nizor farattú niyalai diba honnúa hoiré sátot Mog bagi. Farar mazé goríyore militeri loi larái gorór buli hoi dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé diba honnúa Mog bagi. Rohingya koumore fara sára rifuzi banai diba honnúa Mog bagi. Rohingya koumor zedin só-sombotti accíl, góror mazé berá óite, tiañra óite, goru sombotti óite, hána, racón, dán, sul óite, iín beggín háraiyore lamar mikká logiyó diba honnúa Mog bagi. Toi e Mog bagi dase aziya nizor farar mazé nizor Rohingyare dase gólibolla ejazot diyé dé yíanore hoto cúndor gorí házaiyore Rohingya koumor dase hátiyar dóijje dé nizor raitolla ódde, nizor hókolla. Itarare ki cúndor gorí ítara zulumor mazé dháli saippá estemal goijjé, endilla militeri goijjé. Kiyólla iín oñsá diyé ejjé dé. Te Arkanor zobinor mazé Rohingya koumore tosnos goríyore besáhara gorí félai diba honnúa. Last théngor tole zobin sára, Bangladecor bordare bordare zura, endilla Malaysia, Indonesia, Thailand di feça, Bangladecot di feça. Hín goijjé dé beggín hone? Mog bagiye. Te aziya e Mog bagiye ki cúndor gorí házaiyore Rohingya koumolla duniyar mataháte Mog bagir uore elzam aiyédde nuaibólla buli dháli saippá hóbor yíanore banaiyore duniyar muúntu ki goijjé dé, tulí diyé dé. Ebar aró Mog bagiye ki goijjé, Rohingya koum farat nuaibór age Mog koum ókkolore, pabilik farailla Mogore trenin di di hátiyar di félaiye. Kiyólla buli hoi? Ítarar hóborottú DMG midiyar mazé elanor sáte zanai diyé yían hóbor. Ítarar koumore bóle, ítarar koume nizere nize sómolibálla buli hoi farailla Mogore hátiyar di félaiye. Ebar farailla Mogore nizor farar mazé wafes goijjé dé hon zobanar loti? Aziya Rohingyare basi mori húdiyore hoggúa baki asé dé ínore aziya etodin fore wafes gorédde nizor farar mazé. Te ere ete fara hoiyore faibo dé iri zongol bade tohón kessú no faibo. Kiyólla uá dara uddá no raké beggín ítara añára loi giyé dé. Te ar zine haddán baki accíl, iíno Mog ókkolore yar age farat gólai diyé, Mog farat Mogore. Te Moge inki añára no nizaiyore raikké niya. Toi mor báiyain, hotá óilde yían, Mog bagir bálai. Te aró hóboror mazé ki lekér ítara? Hóde Rohingya koumore ar endilla Mondu Busidongot dase pablik ókkol farar mazé goille dé inore hefazot goríbolla buli ítara dase fous ókkolore, hefazoti fous ókkol barái diyé. Dine raite dase ítara ki gorér? Mehénnot gorér, saasita gorér, hefazot goríbolla. Te mor báiyain, báfi só, añárar maa boinain zinore farar mazé gólai diyé, ítara ek goloc faní honté háibo dé? Ekkán jinis faní íba háibolla rasta yían raikké né? Ek for soil, soil íbare kengóri fúçaiyóre, kengóri dán lagaiyóre, ruiyóre, háde sistem íba, dán, bij dán raké dé, iín sistem iín ekkán raikké né ítara? Eggúa gasór mazé zíañ dóraiyóre, zíañ dana íba ruiyóre, zibá néki torika sistem asé, kaida kanun, ibá ítara ín raikké né. Toi íinor uore aró ki barái diyé diya, Lungkurure barái diyé hoódde. Hefazoti foóis bicí barái diyé hoódde. Kiyólla, hátiyar dóijje dé musolmanor fathi ókkol bicí gúrafira gorédde, yíanolla bóli Mondhúr mazé íinoré Ruáingga, mani Ruáingga ókkolóre, endilla pablik ókkolóre, Mog pablik ókkolóre hefazot goríbolla bicí barái diyé hoódde. Mane ahéri sibor mazé félai diyé dé eriya. Baujudi yó kessú báiyain bicí kúci óiye. Toi nizor farar mazé nize zai faijjé dé yían. Toi tarfore yó kessú no táile yó nizor bínar mazé zai faijjé, yíanor mazé cúkuriya gorér. Toi ar kessú báiyain de asé, Mog bagir hók hotá ín hoóidde yíanor mazé becá bicí báiyain de galali gorí aiyér. Toi onorár becá bicí cúkuriya hás gorí. Mog bagi hoóde íbaye añárar loi ducmoni gorédde yían to honó onorá no dekó. Tuáñra siríf ziíne néki Mog bagir hotá ókkol hoilé galali goróde manúic ókkol asó, tuáñrar wujud, tuáñrar hákikot eddúra. Tuáñrar ham óilde nizor foran basaibálla foriyar decór háñcor mazé zaiyóre sára lon. Zodi ekkená gorí cúzuk faiyó, Mog edde Bormát de asé, tabbe edde dalal boniyóre Ruáingga koumoré de asé zulúm gorón. Tuáñrar rait edde, tuáñrar hók, tuáñrattú eddúr lage dé, ar kessú no lage. Kintu añára fura Ruáinggaye ki saidde, kiyamot aiyé fán, añára e decittá boni, e decor hókdar, mirasdar boni, zobinor hókdar boni, e decor ziyán néki rait asé, e decor ziyán néki thairánsa, decittá kar ziyán néki asé, yían loi zindigi bosór tái faribólla, zulúm zodi hát táileyó, ar zindigir mazé há no foribólla, yían kucíc gorídde. Kiyólla añára zani de histori, 1942 óite dóriyóre Mog bagi, Mog koume zibá pelaning militerir muúntu de asé dháli saippá diyóre, añáráre zibá néki dhoilla bodhoilla pelaning ókkol loiliyóre de asé, añáráttu añárár Arkanoré de asé Ruáingga koumor juan sára háli goijjé, iín tuáñráttu foóra giyé goi. Thaime thaime Ruáingga koumoré haitté dé iín foóra giyé goi. Thaime thaime Ruáingga koumoré bút dito no de dé iín foóra giyé goi. Thaime thaime de asé Ruáinggar juan ókkol híro ókkolóre Busidongóttu Aikkafor kolejor mazé zaiyóre lekáfora gorí no fare dé, dhigiri loi no fare dé, rasta íba bon gorí diyé dé yían tuáñráttu foóra giyé goi. Ruáingga musolmanoré de asé Arkanottú Rengun zai no fare fán bon gorí diyé dé, yían tuáñráttu foóra giyé goi. Ruáingga koumor honó mouloi, honó mastor kabel Arkanor mazé tái no fare, ze honó torika loi ítara tabbe ókkolor átta gúrai garaiyóre, ítattu dá fore fán goré dé, pelaning íba tuáñráttu foóra giyé goi. Tuáñra siríf honnún, zuún galali goróde manúic zuún asó, tuáñrar ham óilde yían bicí betailla óiye fán lailé, nizor zanor uore zodi hótorot dóiti gile dái oinno decór mazé sáhara loibá. Ekkána gorí cánti mikká óiye fán lailé, Mog Bormáre de asé thiañ di di kini kiniyóre ítarar dalal bonibá. Nizor koumoré ebar zai zaiyóre ítarar fúañti ítararé loizai loizai zulúm goríba, tuáñrar ham óilde yían. Buijjó né? Ettefak yunitir gurúp bañdí, elakai gurúp bañdí, ziíne néki koumoré tosnos gorór, tuáñrar uore Allar laánot forouk. Tuáñra bicí obuz maincór fuzzíyain. Buijjó né? Toi dua gorí, Allaye de asé onoráre hédayet douk, zodi hédayet no dóti gile, tuáñra dóngco ói zaibólla dua gorí, meddúr eri. Toi mor báiyain, hálot niya Arkanor Ruáingga koumor Mog bagiye de asé gorédde zulúm, duniyaire dahádde ki bálai. Yían óilde Mog koumor pelaning. Duniyaire daháibou de bálai gorédde yían, Arkanor zuún asé, unottú fusár loicó, hoilla zulúm gorédde yían. Ruáingga koumottú ki raikké Arkanor mazé Mog bagi hoó de íbaye. Yían onorá fusár loicó. Ar ziíne oinno oinno decór mazé setel ói giyé goi, e decót de asé nationality loi félaiyó. Tuáñra yían foóra félaiyó né ki honó? Bormár kanun, immigrationor kanun zibá asé, fura Bormár decíttár. Ze honóggua Bormár decítta, Bormár baáre zai zodi ze honóggua koum, ze honóggua zat Bormár oinno decót zaiyóre zodi e decór nationality loiyó dóiti gile, Bormár immigrationor law mutafek manúic íba kiyamot aiyé fán, duniyait ziyata zetodin asé etodin fán Bormár decítta boni no fare. Yían fottí uggúa Bormár koume de asé, yíanoré egiri gorí aijjé dé kanun, immigrationor matahati. Yián foóra giyé malla. Hétolla honnúa de asé Arkanolla dhek marer, honnúa Arkanolla ham gorér, toi yián de asé fottí uggúa báiyainde buzí loibá de eri. Arkanolla sóiyi dhek maribó de uba, zibá Arkanot zaibó de asé. Arkanor mazé, Arkanolla sóiyi dhek maribó de manúic uba. Zibá oinno decót táki baade yó é decor nationality no bone Arkanot zaibolla uba. Ubaye Arkanolla dhek maribó, kintu íba Arkanor mazé honódin no zaibó. Zailé yó é decittá boni no faribó. Íba honnúa oinno decór nationality loiyé de íba. Ín onoráttu siní fara foribó. Buijjó né? Te hétolla mor báiyain dua goijjó. Añárar Ruáingar hálot beci hóraf. Toi ítararé farar mazé gólai diyé. Modot gorí faillé modot goríba. Toi ar de asé ki goríba onora? Dua goríba. Hás gorí ziíne gorí faribó de iún Arkanor zobinor mazé asé, Arkan Rohingya Salvation Army. Toi ítaralla beci dua goríba. Ítara zendilla gorí fare endilla gorí mehénnot gorér. Toi ítarar mehénnotor duara aziya kessú kessú onora fúnor. Mog bagir zimmadar ókkole hoi aiyér, añára añára maramari no di, ettefak ói zaigói. Maramari dide añárar hál no niyelibó, ín hone hoór? Mog bagir sai uzu hísabe hoódde. Te hétolla hoitó saidde mor báiyain, añárar hálot beci hóraf né, dua goríba, hás gorí Arkan Rohingya Salvation Armylla, añárar koumolla. Te endilla ekkán yiántu onorar muúntu de asé ekkán video share goijjílam, TikTokor mazé tuillé de dahá zar. Yar age Laldiyat né náki Zailladiyat hoi no fari. Toi yar edde asé uggúa commander Mahat Toyib buli hoó. Onorar muúntu photo yó di, video yó di, TikTokot faiyí de. Toi Arkanor zobinot zaiyé buli hoi hána tána hádde endilla photo totu mariyóre dil. Toi yad asé úntu dáiyore aiyóre Bangladecót kemot ai, dari tari añzaiyóre ekka sul tul haçi. Toi ítar support goré de endilla maincóttu de asé modot saár. Toi kiyólla Laldiya de Zailladiyar mazé beci mucáiye hoijjé malla ken hoitó no fari. Ar dua goijjó, Allaye de asé sóiyigan buzíbolla, koumore dúka no dibolla ze honó uggúa fatiye. Kiyólla añárar koumor de asé yián ahéri címa, ahéri rasta uwá. Buijjó né? Ahéri thaim. Te ettór mazé zodi endilla goródde óite gele, kemor mazé RSO manúic maribó, e thaimor mazé uddúa. Baade bordaror ekule faraiyóre, Laldiya Zailladiyar mazé zaiyóre de asé photo maribó. Iín zodi e thaimor mazé goródde óite gele, duniyar agagura nam ói giyé goi de ki ehón, gorédde sirif uggúa ARSA ye mukabela ducmon loi. Gorédde nam har har ói giyé goi, RSO hoó, ARA hoó, baade aró ki ki dhoilla dhoilla party ókkol asé, iínor nam uddúa ói giyé goi, beggúne marer buli hoi nam ói giyé goi, kintu ham gorédde uggúa ye. Hétolla mor báiyain, ítarattu beci modot zoruri. Dua goijjó, hom se hom salam.